Хәлыбзиақәа, Аԥсуа телехәаԥшра аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿ. Аԥыза-министр инапынҵақәа назыгӡо Валери Бганба аҳәынҭқарра ахада инапынҵақәа назыгӡо Бадра Гәынба аколлектив дыдирдырит. Аԥсны Ахада инапынҵақәа назыгӡо Бадра Гәынба аилацәажәара мҩаԥигеит ақалақьқәеи араионқәеи реиҳабацәа алархәны. Апрокуратураҿы ишьҭоу аматериалқәа аус рыдырулаӡом ҳәа адепутат Кан Кәарҷиа иҳәамҭа ииашаӡам рҳәеит Аԥсны апрокуратураҿы. Аҳҭнықалақь иаҵанакуа ашкол хәыҷқәа рдыррақәа аадырԥшуан идемократиатәу, изеинтәу Аԥсны Аконституциа аҭоурых азы. Аҳәынҭқарра ахада инапынҵақәа назыгӡо Бадра Гәынба ахәашаҽны аԥыза-министр инапынҵақәа назыгӡо Валери Бганбеи аиҳабыра реилазаара алахәылацәеи еибаирдырит. Бадра Гәынба иҳәеит, Валери Бганба аиҳабыра изныкымкәа аамҭала анапхгара шиҭахьаз, Жәлар реизара аиҳабыс дшыҟаз. Валери Бганба иазгәеиҭеит, аиҳабыра иалоу дарбанзаалак инапынҵақәа ишахәҭоу еиԥш рынагӡара уалԥшьаны ишиду. Анаҩс аминистрцәа рнапынҵақәа назыгӡоз алацәажәеит русура шеиҿкаауеи аҳәынҭқарра аҿаԥхьа рыдҵақәа шынарыгӡауеи ртәы. Аԥсны Ахада инапынҵақәа назыгӡо Бадра Гәынба аилацәажәара мҩаԥигеит ақалақьқәеи араионқәеи реиҳабацәа алархәны. Ари аилацәажәара убасгьы далахәын атәыла ахада иусбарҭа аиҳабы Абесалом Кәарҷиа. Бадра Гәынба анапхгаҩцәа ирыдиҵеит ауааԥсыра ргәы иҵхо азҵаарақәа рыӡбара ахшыҩзышьҭра арҭаларц. Иҳәеит, ауааԥсыра рхы иадырхәо афымцамч ахәԥса аизгаразы аусура арӷәӷәара аҭахны ишыҟоу. Аԥсны аԥыза-министр инапынҵақәа назыгӡо Валери Бганба аиҳабыра алархәны аилатәара мҩаԥигеит абиуџьет анагӡашьеи ауалафахәи, Урыстәылантәи еиҳау афымца лашара ахәԥсеи, ауааԥсыра афымца лашарала реиқәыршәареи абылтәи уҳәа азҵаарақәа жәпакы ирылацәажәеит. Аконтрольтә палата аҟнытә аӷьычрақәа 20 рзы апрокуратураҿы ироуз аматериалқәа аус рыдырулаӡом ҳәа Жәлар реизара адепутат Кан Кәарҷиа иҳәамҭа ииашаӡам рҳәеит Аԥсны апрокуратураҿы. Ари аинформациа аиаша иацәыхароуп, иҳәеит апрокурор актәи ихаҭыԥуаҩ Дамир Кәыҵниа. Апрокуратурахь иҟарҵо ааԥхьарақәа зегьы анырра роуеит, иҳәеит Кәыҵниа. Иара иазгәеиҭеит аконтрольтә палата аҟнытә аусқәа апрокуратура ашҟа ишынармышьҭуа. Апалата имҩаԥнаго агәаҭарақәа рышьҭахь урҭ рзы аинформациа ауп апрокуратурахь инарышьҭуа. Абрифинг аҟынтәи анҵамҭа шәыдаагалоит «Амшеикәшара» аурыс ҭыжьымҭа ашьҭахь. Аԥсны адәныҟатәи аусқәа рминистр инапынҵақәа назыгӡо Одиссеи Бигәааи ареспубликаҿы иҟоу Урыстәыла ацҳаражәҳәаҩ Михаил Шургалини актуалра злоу ҩ-ганктәи азҵаарақәа ирылацәажәеит реиԥылара аан. Дара ишьақәдырӷәӷәеит Аԥсни Урыстәылеи жәларбжьаратәи реимадара арӷәӷәареи аусхкқәа зегьы рҟны аусеицура арҿиареи хықәкыс ишрымоу. Аԥсны Аконституциа аҵаҩцәа рыблала имҩаԥысит зеиԥшыҟам аицлабра. Ақалақь иаҵанакуа ашкол хәыҷқәа рдыррақәа аадырԥшуан идемократиатәу, изинтәу Аԥсны Аконституциа аҭоурых азы. Аицлабра ахаҭа мҩаԥысит Иури Воронов ихьыӡ зху Аҟәатәи ахԥатәи абжьаратә школ аҟны. Ажәабжь иацылҵоит Наала Чхинџьириаԥҳа. Аԥсны аҳәынҭқарра ахадас дҟалар ауеит Аԥсны иатәылауаҩы милаҭ еилыхрада. Ииашоума? Мап, милаҭла иаԥсыуоу иоуп уи аҩыза алшара змоу. Ашкол хәыҷқәа ас еиԥш иҟоу азҵаарақәа рҟны шәрацлабуазар, шәаҵамхан, ирдыруа маҷӡам. Одно и то же лицо не может быть президентом Республики Абхазия более двух сроков подряд. Молодец, умничка. Аконституциаҿ иарбоу азакәанқәа дарбанзаалак Аԥсны аҳәынҭқарра атәылауаҩ дрықәныҟәазароуп. Аҵаҩцәа ракәзар, уи иаҳәо аҵакы рдыруазароуп, еилыркаауазароуп. Убри азы Аконституциа амш ааигәахацыԥхьаӡа аицлабрақәа еиҿыркаауеит. Сынтәа иара шьақәгылан еицырдыруа аинтеллектуалтә хәмарра «Умники и умницы» иашьашәаланы. Иалахәын ақалақьтә школқәа аиҳабыратә классқәа рҵаҩцәа. Убри азы заанаҵы имҩаԥгаз алхратә гәаҭара ашьҭахь 21-ҩык ашкол хәыҷқәа аицлабра рҽаладырхәт. Урҭ хҩык рыла ишьақәгылаз агәыԥқәа быжьба рыла ишан. Шьала икәабо Аконституциа, ахақәиҭра ҳзаазгаз Аконституциа, Аԥсны ахақәиҭра атәы зҳәо, аҳәынҭқарра атәы зҳәо ахәыҷқәа ирдырыроуп ҳәа ҳара ҳгәы иаанагоит арҵаҩцәа. Аԥсны Аконституциа адагьы иахьа абра ҳалацәажәоит ҳара анкьа жәытә абри аизарақәа аныҟаз, аилацәажәарақәа аныҟаз, ишԥарыӡбоз аиҳабацәа, ишԥарыӡбоз акыр зхыҵуаз, акыр здыруаз ауаа ҟәыӷақәа абри аусқәа, усҟан асудқәа ыҟаӡамызт рҳәеит, асвидетельцәа ыҟаӡамызт рҳәеит, аха абас ражәа акраҵанакуа ишырыӡбоз, убригьы астатиақәа алагаланы, убыс ашәҟәқәа ҳхы иархәаны азҵаарақәа ыҟоуп, даараӡа аинтерес рымоуп ахәыҷқәагьы. Аҵаҩы аиааира аҟынӡа днеирц азы х-темак рыла азҵаарақәа рҭак ҟаиҵар акәын ииашаны. Актәи Аконституциа иадҳәалан, аҩбатәи жәлар рдипломатиа, ахԥатәи аҭоурых ахаҿсахьақәа. Ателехәаԥшратә версиаҿы ҟәышс иҟало аӡә иакәзар, араҟа быжьҩык рҟынӡа рхыԥхьаӡара наӡар алшон. Аиааира згоз хымԥада рдыррақәа рзы аҳамҭеи аԥхьахәтә ҭыԥқәеи ранашьахон. Аконституциа аҟынтәи ахәҭаҷ актәи иалысхуеит, уи иаҳа даара сгәы аҟынӡа инеит, даара исгәаԥхеит. Иаҳа иалыскааит афбатәи ахәҭаҷ, уа иаҳәоит аԥсуа бызшәа аганахьала. Уа иалкааны иамоуп аурыс бызшәагьы. Иалкааны ишәасҳәар ауеит, 11-тәи классқәа аҵаҩцәа итәақәоу еиҳараӡак Аконституциа ирдыруеит. Еиҿкаауп даара, сара даара исгәаԥхеит, ахәыҷқәагьы ирацәаны Аконституциа рдыруеит, ибзианы рҽазыҟаҵаны иҟоуп. Аԥсны зхы иақәиҭу, ихьыԥшым ҳәынҭқарраны иҟаларц азы 1994 шықәса аԥҵара 26 рзы Иреиҳаӡоу Асовет аилатәараҿы ирыдыркылеит ихьыԥшыму, идемократиатәу, изинтәу Аԥсны Аконституциа ҿыц. Уи аҭоурых аҵаҩцәа ирдыруазарц азы Аҟәа ақалақь ахадара иатәу амуниципалтә усбарҭа аҵарадырра анапхгара лассы-лассы имҩаԥыргылоит ас еиԥш иҟоу аицлабрақәа. Нала Чхьынџьериаԥҳа, Камила Џьапуаԥҳа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аҟәа ақалақь 17-тәи ацхыраагӡатә школ аҟны имҩаԥган аиҭәылареи абарақьаҭреи зцу ҭагалантәи аныҳәа. Еиуеиԥшым ашәырхкқәа рыла иҩычан аҵаҩцәеи арҵаҩцәеи идырхиаз акәакьқәеи аишәақәеи. Аҵаҩцәа ракәзар, еиуеиԥшым ашәақәа нарыгӡеит, икәашеит. Ацхыраагӡатә школ аиҳабы Викториа Ҭаркьыл-ԥҳа ахәыҷқәеи арҵаҩцәеи аҭаацәеи ирзеиӷьалшьеит есышықәса гәырӷьарыла ҭагалан аԥылара. Иҭыҵит ажурнал «Алашара» афбатәи аномер. Уи иаатуеит Аԥсны жәлар рпоет Нели Ҭарԥҳа диижьҭеи 90 шықәса аҵра инамаданы иреиӷьӡоу лажәеинраалақәа рыла. Апроза аҟәшаҿы икьыԥхьуп Гәышька Папасқьыр-ԥҳаи Анзор Мықәбеи, Ричард Ҷкадуеи, Ибрагим Ҷкадуеи рырҿиамҭақәа. Апоезиа аҟәшаҿы ажурнал иануп Џьота Тапаӷәуеи Анатоли Лагәлааи ражәеинраалақәа. Ажурнал апублицистикеи аҭҵаарадырреи рыҟәшаҿы икьыԥхьуп Руслан Қапбеи, Валентин Коӷониеи, Заира Ҭхаицықәԥҳаи, Дифа Габниеи, Инна Ҳаџьымԥҳа, Саида Ҳаџьымԥҳа, Мадонна Ԥлиаԥҳа, Дырмит Габалиа рырҿиамҭақәа. Ажурнал «Алашара» афбатәи аномер иаарласны араионқәа зегь рышҟа инагахоит. Уажәы амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауа ала, иааиуа аԥсшьара мшқәа рзы Аԥсны иахьаҵанакуа амш шәшьуеит, асабшақәа леиӡом, амҽыша аамҭа-аамҭалақәа леиуеит, адын мацәыс ацны. Ашьхарахь асы уахынла 8, 13, ҽынла 13, 18 градус иԥхаррахоит, амшын аӡы аҟәандара 16 градус ыҟоуп. Абри ала «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, минуҭқәак рышьҭахь ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿы.